waye gwikagisieri na munwa bono genda asa kwenyulia okoralia kuo wonchoria ukobekirwa omoyego bwenyangi amatanga nonya nukoiburwa gusumu sangirikano gisiasa nonya nikero mangana magia atekire asetivi ya unambe Eyemo yomunwa bweke Gusii ekerori ime yomuchuke brigo ime county ya Nyamira genda ebisora electronics yere ase stage kebrigo kugende ikonge ime town ya Nyamira genda ase duka ya Rimos Electrical and Electronics ere opposite public works ime town ya Itumbe genda Nayo Lights Office Computer and Cyber Services ime yomuchubuo gembo genda ase hardware ya Moja Hardware ere opposite Coca-Cola ime yomuchumugonga genda Farmers Choice Agrovet ere stage goro asegiteseni kia maguta yichigari ime yomuchunya mache genda seduka ya Limchem Pharmacy and Cosmetics iliyonyorobo kwa liwaito ase town ya Masimba nigoko genda ase duka ya Peter Fashions nigere ase stage ya Masimba guchiakeroka na boigo ime yomuchiokeroka genda ase duka ya Nyaituga Bookshop Limited ere ange na Cooperative Bank Ndizi TV bono nigo ya kuangwairerie na gukoretro bukori bwaye ange nasore omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo to kuiraniria ngambia muno si chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemi yao enoti sano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere Eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo Emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Magaro bengi ya omwancho muligererio Ndizi TV ngwegena buna litkoria uri abere litoero kegima nanene kwa abere go kwego kia aso kubwatia emirobire yegetaseni kia Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii anene bono ekero ria swali tkoria kabere litkorio korobekana kolengana nemirobire yensemire kwa mereria serikali ya Azimio la Umoja One Kenya asetwara na chinsemo chinyinge nigo obotoirwa boko enekibwo kubwatkana no burendi obotingu obwaboko enekiwe gatiabo county ya Nyamira kurende ase egatie chinsemo abanaichi baba wesoke na gukora kurobekana igentononya nabo abanyanyimbo baba bakubeteliwa ase okoenekia omurembe nechinga kingia bono ekero chire chitarike 20 cy'umutinyo 5 omwaka no 2023 ekero yaragire nsemo ya bono mugoroba nko kwarigana SMS Amayia eri nkumanye buna nara ya kubwatana nabasaki baitoto kwariganire ase nchira ere yobwikiranu nyarumuna semero bionsi ya Ndizi TV nabo kugendera gotonyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyara wetera Ndizi TV News aso mutandao Twitter nabo gotwitwetera @Ndizi TV News eri otogendere gosanga nabo igo kwemanyia amange eri triane Everline Osero tokubwatira na Joshua Auta sensemo imanyiriro sanga nento ikomeryo Mwancho mulire ngo kwari antya chaka century ya bene korwase county ya Kisii ya wase abasaye batano ababete bakubwatwa buri tkureigoro ime yo mucyo Kisii kubwatkana no kurubekano kwa betego koenekiwa abaiki wabo si obwekigambero ya Kisii na gosomerwa amocho yogo turubania omurembe naboigo ko samba chipara na kubeka ebitango nonya nabonigo babaukana amamocha yobo si obwekigambero asbaba kubwato kwa ne cash belly chiringi
chimichilibu ibere kero yomo ase barachio ekyoseki na kyabo kirachi gotegererwa chitariki 3 achio motienyi ogatano na gatatu o mwako yiga nonya nabonigo omuwakili George Muraraba gakubaigerera notana nigo baguchia kokora kende yonsi eri kwenekia buna basabo banyorire obosibole bwabo muri keito Mildred Momanyi nigagotegurira noroboti orwo kubwatikana no kurubikana okukwenegetigwe abuli tukoligoro imiensi ya Kenya ase county ao chiakorete okurubikana okwo abo ase county ya Kisii nero etatigetwe magega nonyo kurubikana okwo kwakanyetwe n'abanyanyimbo ase chinga kyecho abanyanyimbo balenge gokanya okurubikana okwo nigo gati abasaye babegetwe byara ase bono baikigwa ase kigambiro gya Kisii na gosomerwa amamocho yokubeka ebitango na gosamba ase bara ya Kisii oyugis eyere maminchaneli chikolie para ase kulende bayakana bosibo monachi ebina Stella Abuya. Nasemekana kwamba Justin Obare, Brian Kenya, Moffat, Bogi, Dominic Boy, Bokua, Rafael Uma, 39 mwezi wa Julai mwaka huu katika Kisii Township, Kisii Central Sub County, Kisii County pamoja na wengine hawako hapa mahakamani. Kinyume cha sheria kuzuia barabara ya Kisii Oyugis kwa kuchoma tires na kuzuia hilo barabara kutumia mawe. Mstari wa kwanza, Justin kweli ama sio kweli? Moffat kweli ama sio kweli? Dominic Boy kweli ama sio kweli? Rafael Uma kweli ama sio kweli? Omuwakili George Morara oyore oyomo bwaba wakili batenerete abasayabo nigateba abasayabo batano bachikonyora obosibole ase awakana e cash bail iyo ase kulende amochia ensemo yobulendi aso kubwata abasaye kurwa chinsemo au bale ase chigasi chiabo na kubabekera amamocho. The accused person, as we speak right now, are still in the cells, but the court has given them a leeway of coming out and joining the public in freedom to enjoy their freedom. The battery of advocates that are here before the press are once again calling on our country and the people charged with security that are from our own inquiries and interviews of the accused persons. They were picked up from various points in Kisii Township. But when they were read their charges today morning, and the particulars of the charges were that they obstructed the Kisii Oyugis highway. Omonachi ebina Stella Abuya ni gobono abatiga batanabo ase cash bail y'ishiringi chiribu emerongebere asekera oyomo ase kine kyokera chiego tegererwa chitariki 3 omutenyu ogatano na gatatu omwako yoiga. October mention on 3rd of August granted bond of Kenya shillings 50,000. The surety of similar amount for cash bail of Kenya shillings 30,000. The second accused to be taken to Kisii Teaching and Referral Hospital for age assessment. And they reduced the cash bail to Kenya shillings 20,000. Kuripota lia egetaseni kia Ndizi TV, litaliane Mildred Momanyi. Miamono murikeito Mildred Momanyi ase oroboti ururikiranu neri tkoria kabererio korobekana Amayia County ya Nyamira nigo obotoererwa boko enekiwa kegima ase arokanire buna emirobire ya kiraritko nigera bege kwiranirira eyengubwatkana n'uburendi obutingu obwaba bogotingiwa ase Ensa kurengana n'umu county commissioner we county eyo Onesmus Siata nigo ateruna tibarigo chigwancha okorobekana kwenekiwa na otana nigo babekire ebitambukiro bisaine byo kwenekia omorembe ase county ya Nyamira murikeito job manki noroboti uraso wikirano asiri tukolia kabererio korobekana iria ralitiguno muraibwe kiombe kia Azimio la Umoja Raila Odinga nigo twirige tambukiro gotarira chinsemo ao asora buna nige bintu bigendete kuirana buna botambe maminchane wiki ya eta asokorobekana kwa bete okonene igegati abonjereri bakora obonjereri bwabo nichikali chobosombi cheirana para Ensemo yoborendi nigo baba bagotingia mono oborendi asaba nyanyimbo barekana chinsemo ao bagonchukana na elinde gotingia oborendi
bagokwana n'abaliki bamang'ana Amayia abaraikorwa sebitago by'oborendi niko baneke buna niko bating'iri oborendi mono. Na mimi niko tayari, tuko na maofisa ya kutosha kwa barabara kuangalia ni nani anavuruga amani. Sisi hatukutumia nguvu kupita kiasi. Caution the wananchi that we should not take law into our hands and we should observe the law since the residents here are law abiding. Nonyanigo mospidi we county enke Nyamira South Moses Kirong na enekia okorobekana nkwabete Ensa ya Miruka asebabete bakongusana n'abasaitimia ibere. We received information that there were goons advancing towards one of our points at Miruka Market. Men, but we managed to repulse them. During the incident, one of our officers spent around 5 ammunition. Eyemo County Commissioner County Nyamira Onesmus Chata nate bamba begete emeroberio ilinde konekia okorobekana nkoyo na endo morembe nole aroro. Kwanza kuelezea wananchi wa Nyamira kwamba serikali